Giolo, diolch i ti ddod i Llambed enw i siarad â ni. Croeso. Gweithio ni pam, beth yw'r atyniad yma i'r dre? Wel, bod noeth, mae'n wastad yn braf i ddod i Llambed i'r ardal yma beth bynnag, a braf i ddod i weld ffrindiau da, Cheryl a Rhyn fan hyn. Ond hefyd, achlysur pwysig dros ben, mae Rhyn a Cheryl yn allan i Batagonia i godi arian ar gyfer Felindre, ysbyty Felindre, sydd yn ei gwaith ymchwil mewn i gancr ac yn edrych ar ôl pobl sy'n diodde'n embyd o gancr, felly achos arbennig o dda. Wel, diolch am dy amser di, Iolo. Croeso. Cheryl, Rhyn, menter mawr o'ch blaen, chi sy'n mae'r ffordd i mynd? Ne, ddim yn mynd falle. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn mis bach nawr. Lan pen y fan fi'n credu pob diwrnod. Wyt 10 gwaith falle. Wel, pob wyl i chi mynd. Gwedwch ydy pryd i chi mynd? Ni'n mynd mewn mis ail ugyn o mis Tachwedd a fyddwn ni i ffwrdd am 11 diwrnod. So gobeithio fyddwn ni nôl mewn un pisyn. A fi sy'n cario bag fi. A'i bobl sy'n eisiau cyfrannu at yr achos sy'n maen nhw'n neud? Maen nhw gallu mynd yn syth i Felindre, sef felindrefundraising.com dwi'n meddwl, /fundraising. Ond wefan Felindre fi popeth arno ge, neu cysylltu efo ni neu rhywun sy'n nabod ni yn Llambed. Diolch yn fawr i chi. A pob wyl. Diolch.